Fungkaham hastini joto luk Rokno joto Jacob de Bwrwi official nai tongnai rokno fungkaham tini ni Koktwma wngkha Tiprajwk songo lachimung mankha national level o Gujarat o thangwi 14 jona manjagwi tongkha police rok borok romani karon wngkha borokni kwbang kukno kwrwngjak tongo haikeba kwbang kukno ugo tongo hotel haikeba spa omo hai flat no kaisa manjakha a jaga o borokno romtlang borokni samung saya khlaimani tongmani bagui ang borokno indirectly sana musungya je borok omhai khlai hnai borok police romtlang thanga total 14 jona romjak thani obo Tripura hasini bo tongo srai Tiprajwk bas kuplung kaisa khlai tlangkha omkha Gujarat ni Anando city mungwi kaisa flat no horjora o borok romjago romwi tlangjakmani yakulo borokno tlangjaka o mangpili praino salsa sekang haikebo salni kadrokni omono angbo Gujarat ni kaisa local news ni aroni fasingti no nukha ang cherna himani norok dongo tv o nugui mankana haipono Jacob de Bwrwi official bang kaham keno cherna hnai nasingwi tongmani tini o Koktwma norong bwsang tongkha kokhe omono Tiprajwk ni kung bahike chuk bahike kung tan sujak amo to khoroksa khoroknaiya phebo khoroksa manjak kangkene ei borokni bosongbo hasibla o jaga omhaike samung khlai hnai omhai khlai kwbang kukno kaisa bosong agi hwhunjago chini Tipraniya phebo tabuk chini omhai activities nugui chini Tiprajwk bo khunani chengjaknai tei Tripura hasteo bo cheng kubuni bosong rok bai kwbang kono comments ni bisingtwi mawalailai borok comment to direct ni siu norokni je bwrwi rokno rang kisa tei bike uklogo ma kar khangkeno ungu asakon pai rokni ke cheng chlarok busuk thui tungphaiseman mane cheng chlarok bolte ang ya joto Tripura chlarok omhaike thui tungphaina eromkhi Tripura hasteo ang kono violence communal ni kok samaya kubui kok emonki omhai nijini Tiprajwkbade boi bai kubuni uklok kajak nukhe se Tiprajwkni bokrok kharap nangai phaio a bike o kamao omhai dibo sida tok ke srap jakhai gari rogo kwbang kono nugui mano hor kutogo umor kasuge bwrwi borok sabai thangba amhai Tripura kwbang kono mangpili joto yado koyekjonani bagui omhai chini je mung kaham Tiprajwk bo mung hamya hanjago o swkango se cheng Kanchanpur ni hati barsalai druk hati banikara naikana Kanchanpur ni khorokbo umor soksuya bwrwi hotel o manjakmani airport vip line o amo bo hostel ni baklai kharnai rok khari tui haijaka borokno West Bengal ba onno Bangalore haikeba Hyderabad hai state rokno rohanan tongmani borokno rohorna naimani phebo borok manjakha konmote police rok detain khlai Kanchanpur police tai airport thana police satimui borokno manmani yagulo chin tribal welfare minister bo hostel thangi saka omhai tangdi khari thani mobile be haksal tong actually o mobile no asol omhai ke contact khlai tlangjak khayo abri ro omhai ra kono tlangjak na keuni abono tini Gujarat ni Anando city o omhai ke manjaka khoroba rignai risa kanlaijak thukulajak tebo dadak sijak suka belai no wana masija anga saka kokno sanam sumni omhai kangke Tiprajwk ni no kung tan sujako Tiprajwk ni no hamyangu abagi bwskango kisa naikului tonglaijak o maya ganang kha ganang Tiprajwk ni bwsaboti no naikul bo jaga thangthangya borok tamni bagi romjaka phebo kwbang kukno jorito tonghnai to saimano abagi romjaka Tripura hasteo bo omhai khlai no pachar choli tong bwrwi rokno family goi Facebook WhatsApp ni phasingtwi rang rwnai no phone pairwnai hai hnai rang ni loop phunugui Samung Hamya lama Hamya o tikhlaijago abagui omhai kobolota khachadi jodi waisa derawi thangka bului phono amo lifetime no nini kalni dak laikhaisi munisho gotongyo kokma sao lasi jagui kirijai kok sajakmaya o Jacob de Bwrwi official om kaise awareness huni phone wansudi omhai khlaino borok manjakha mask thuplaijak kebo rignai hunglajak lasima sinsa bas thaisa kuplu total 14 jon ni bisingo Tiprajwk bo sawi hamya haike omhai tangmadi bwskango please khayo kebo bo joljana kebo kha hamya sanai Tripura haste bo omhai no family longnai bodolok kwbang kung no phaio mobile tisang kwbang kung nugui mano hor rogo activities nugui mano kacham gulbazar hotel gana o mukhiting phalnai riksha chalungnai rok sao norok steam operation naphai di hnai pheba kwbang kuk no kebeng mung tongui cheng aro step
स्टीम ऑपरेशन बो ना थोकिया निजिनि याक भावो लाइफ रिक्स बो दं कखनो के पेप लाइफ फैयो मान जागो चिन थानि जतो रिपोर्ट दं ताम सानाय आम हास्थाय पांनि सामुं आसु जारानो खुलुमखा ओम हाइतां बायदि जे गुजरात नि ओ पाटिमु आनंद सहर जे 14 जन बिसिंग जे ओ तिप्राजोरक मानजानाय रंबो बेलाय न ताबु नेशन वाइड न लासिम सिंचां तो आं सानाम सुंलिया आ कखनोतै हाइके बसकांगो ताबु ताम सानाय बेंगलुर कलकाता गोबांखौ सागोन माहायनो तिरफ्रानि तो बुइ रिङै तलांमा बयन तो थांलाय लुक बक लाइलाय खांख्रिकनो हायंगो लुक ओ लुक सयानि बागिनो आजागा थांलाय फेबा निजिनि तिप्रासानि बुकुंसो तासो ओ जागाओ सिदा रिगनायसो हुंलाय जा खेमान जाथि सानहामिया खुलुमखा दतन दिनि साल खामथो नरकनि वानसम बाहाय सादे आं आसो कगनो सालिया तामजनि हायं जागो माहायरक निजिनि तिप्रासांखा सुदु तिप्रासा सिनु गया वानजिबो संनि जतो रकबो नकबाय खां केबो बलाय न वानसो कमेन्ट जतो गोबां मा हामे सालके इंस्टा रबो पिलाय दंनायखा वानम सिनजाता